uba ke wenza without doing i-feasibility study, lento uyenzayo i-risky ekubeni uba ibe ayikho suitable kule nto and ingatyaleki ingabikho viable as ukwenza i-business plan uzofumana imali kuyo. Uba uyenze outside le feasibility study, end up uluza imali that you have invested. Uinveste kungabikho nto iphumayo because that thing is not suitable to the area. That plan of the business ibonakalisa into yokokubana imali nina oyinidayo, zinto ninozinidayo apha kule fama for ukubana uyiranishe profitably ukuze ukwazi uinvesta kuyo. Uba inento ne-crops phakathi, kuzawuhanjwa kotestwa umhlaba, ufuna kuyo i-soil scientist. Uba kune-vegetables that is going to be planted kulo mhlaba, uzawuhamba uyofuna ne-irrigation specialist. There are many specialists that you are going to require ngokwe-enterprise le uza kuyifaka apha. And loo nto ikwenza into yobana uproduce kuyo yonke loo nto xa seyihamba izawucontributa kwi-enterprise budget. I-enterprise budget ibonisa imargin yethu between i-income ne-cost as pi. And nayo yonke into othi uyisebenze kula fama it's going to be reflected in the enterprise budget.